Oke, kita mulai recording. By the way, ini udah jam 1 malam ya. Akhirnya mechanical keyboard baruku sampai juga. Jadi, aku dikirimin sama Aula Indonesia mechanical keyboard mereka yang layoutnya 75%. Daripada penasaran, langsung aja kita unboxing. Tampilan boxnya seperti ini. Langsung kita kletek. Tada, kita buka. Mantap nih, ada panduan bagaimana cara pakai mechanical keyboard mereka ya. Tuh, di sini ada shortcutnya, jadi nggak perlu tanya-tanya lagi. Langsung baca ini aja, kamu langsung tahu. Ada buku panduannya juga ya. Ada ini, dust cover. Ada bonus 4 switch. Coolernya seperti ini ya. Dapat kabel USB Type-C 1. Dan ini dia mechanical keyboardnya. Coba kita ambil dulu ya. Cakep nih. Build quality-nya kayaknya cakep ya. Tara, wah gila. Nih, Aula F75. Gimana menurut kamu? By the way, ada kartu garansi dan ini bisa kamu gunakan di 7 kota. Ada alamatnya dan juga kontak service centernya. Balik lagi ke keyboardnya. Sebentar, aku mau lihat-lihat dulu keyboardnya bagaimana. Tampilannya cakep ya. Warna yang dipilih itu kalem banget. Bagian belakang juga polos. Untuk hand feels, material body, keycaps, dan warnanya menurut aku bagus. Desain knob seperti ini, bagian belakang terlihat seperti ini, posisi karet anti-slipnya seperti ini, dan ini kakinya ada 2 level, ada karetnya juga. Ini tampilan dari samping. Sepertinya ini pakai OM atau cherry profile ya. Bagian bawah seperti ini, dan bagian atas seperti ini. Mechanical keyboard ini sudah bisa 3 connection. Mau pakai wireless, kabel, bluetooth, jadi bisa dipakai di Windows, MacBook, Android, Winlator, ataupun Mobilader. Aman. Ini dongle USB, ada logo Aulanya. Penasaran sama dalamnya? Coba kita bongkar ya. Ini switchnya. Bisa dilihat PCB-nya sudah mendukung 3 pin ataupun 5 pin dan untuk backlit-nya dia north facing. Bagian paling bawah dikasih silikon. Tuh, silikonnya tebal banget ya. Ini untuk knob, baterai, dan ini untuk 3 connection-nya. Lapisan kedua dikasih poron seperti ini. Untuk PCB-nya dia sudah flex cut single key positioning. Di atas PCB dikasih PET, PE foam, dan ada poron lagi, baru ketemu PC plate yang sudah gasket mount. Dan PC plate-nya ini juga sudah single key positioning. Nah, gasket itu harusnya seperti ini. Bagus. Sekarang kita coba tes typing. Bagaimana menurut kamu mechanical keyboard 75% dari Aula F75 ini? Harganya cuma 600 ribuan aja. Kalau kamu tertarik, langsung klik aja keranjang di video ini. Oke?